E taʻata tunu pizza ʻo Daniel, nōna ʻaita e tāpati farāni. Tītauhia e hoʻo mai te mau māʻa e au nō tāna mau pizza, te faraoa ʻota, te māʻa faʻatoʻetoʻehia, ʻia ravaʻi nō nā mahana e maha i muri nei. Ça va être donc tout ce qui est au niveau des charcuteries. E hoʻo mātou i te puaʻa, te lardon. Ananahi, e tae mai te huero moa. Les œufs qui vont arriver aussi demain. I teie poʻipoʻi nei, ʻua tae mai te mau pūtē faraoa ʻota. Nō te pata paʻari, hōʻē tuhaʻa tā mātou e fāriʻi ananahi, e hōʻē tuhaʻa mahana maʻa ia. Aujourd'hui, et une partie qui va arriver demain et une partie qui arrivera samedi également. Maha mahana fāfaʻiraʻa ʻohipa nō te mau teite poroʻi taoʻa, tītauhia e ʻāfaʻi vave i tā rātou mau māʻa i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa, ananahi, ʻua oti te ʻohipa. Il y a plus de travail. Mea rahi te ʻohipa i teie mahana. Tītauhia e hiʻo ātea. Piti noa mahana e terā e toe nei, i teie mahana e ananahi. Ananahi, ʻāfaʻihia te māʻa i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa. Voilà, livraison jeudi. I ʻō nei, tē faʻaineine nei te fare toa i te hopeʻa hepetoma. Nō reira, tē faʻaʻī nei te feiā rave ʻohipa i tā rātou mau vāhi hoʻohoʻoraʻa, ʻia tere maitaʻi tā rātou ʻohipa. Toujours en amont, voilà. ʻOia, faʻaineine ātea mātou. ʻUa hoʻo mai mātou i te mereni, i te mereni papaʻa, inaha, e hoʻohoʻo atoʻa mātou i te mau hōtēra. ʻA hiʻo noa mai, mea nahonaho maitaʻi tā mātou hoʻohoʻoraʻa, terā te mea faufaʻa roa. Allez, au plaisir. Hopeʻa hepetoma nō Pāta, i tiʻa te mau fare toa, te mau taiete, i faʻaineine maitaʻi tā rātou ʻohipa, e rāveʻa, ʻeiaha tā rātou mau hoani ʻia fifi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.